быхиоума? Мап. Антихызлара Фатима, Ҭырԥҳа Салима. Сара исылшоит! Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ҳаҟоуп уажәы. Арантәи аӷба ҳақәтәаны амшын агәахьы ҳхы ҳархәоит. Уаҟа ҳасас еиуеиԥшым адҵақәа лыдаагалоит. Уи шыналыгӡо иаарласны ижәбар ҳҭахуп. Бзиара шәымаз, аҩызцәа, сара Абыхәба Диана, аус зуеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр аҟны. Иахьа сара аԥхьара сырҭеит адырраҭара «Сара исылшоит» ахь. Исыздырӡом адҵақәа исырҭо, аха даара аинтерес амоуп. Абар Ҳамидан лҟынтәи исзааит асообщение: ибзымдыруа ауаа брылаланы идбырҳәароуп ашәа. Исзынагӡо, исзынамыгӡо сыздырӡом, аха сызҿлымҳаны инасыгӡароуп. Аҩызцәа, шәаала нас, хәыҷыкгьы сгәы хыҭ-хыҭуеит, сшәоит, аха ашәа сыцырҳәо, исыцрымҳәо уажә игәаҳҭап. Ишәылшома? Шәызегь, ҳазегь ҳаидгыланы. Минуҭӡак, минуҭкоуп иаҳцәаго, саргьы сшәыдгылазаалоит. Ижәдыруа ҳәа акоума аԥсуа шәақәа? Я не разговариваю вообще. А бара? Я абхазские песни не слушаю. Девушка, можно тебя на минутку? Да. Можешь мне помочь, пожалуйста? Можешь назвать свою любимую песню, мы с тобой вместе споем на камеру? То есть буквально две строчки хотя бы. Coldplay, Yellow. Ой, тогда ты одна будешь это. Your skin, oh yeah, your skin bones. Минутку вас отвлечь. Ну, у нас нет времени, правда. Ладно. А бара базыӡырҩуама аԥсуа шәақәа? Аиеи, сыӡырҩуеит. Иҳалшома бареи сареи шәак еицаҳҳәар, иаҳҳәап, Азамаҭ уажә зегьы еицырдыруа, еицырҳәо? Ба еицаҳҳәап. Ҳаигеит Азамаҭ, иԥызлара Фатимаҭ, рыԥҳа Салима, дара рыҷкәын. Аҳаира рерашьа, аҳаҳаира, аҳаина марџьақәа, аҳаҳаира, рҭабуп идуӡӡаны. Аҳаҳаи, Аԥсынтәыла, иагмыз аԥсуа игәараҭа, аԥсуа чара, уарада, уарадедашәа. Иагмыз аԥсуа игәараҭа, аԥсуа чара, уарада, уарадедашәа. Ари адҵа, аиашаз, анагӡара даараӡа ицәгьахеит. Сара сгәы ишаанагоз зынӡаскгьы имариаӡамызт, иҟан акамера иацәыԥхашьоз, иара убасгьы аԥсуа шәақәа ззымдыруаз, уи сара даараӡа иџьасшьеит, аиашазы. Сара арахь санаауаз, сгәы иаанагон, иҵегь хәыҷык имариахоит ҳәа ауаа рыԥшаара, рыҿцәажәара, аха ус шакәугьы ҳадҵа наҳагӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳамидан дсыԥхьеит абри аҭыԥ ахь. Адҵа сыздырӡом, амшын збоит, анцәа иҟынтә аццышә здыруеит. Диана, бзиала баабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара жәбааит. Ишыбдыру еиԥш, ҳдырраҭара илахҿыху аԥсшьара иазкуп, убри аҟынтә иаразнак азҵаара бысҭар сҭахуп, быԥсы шԥаԥшьоу? Аиашазы, аҵыхәтәантәи аамҭазы усҟак аԥсшьаха сымаӡам, избанзар, атеатр аҿы ҩ-премиерак еиқәырццакны иҭҳажьит, аҩнгьы усҟак сыԥсы сзышьаӡом, избанзар, ахәыҷы дсымоуп, убри аҟынтә аамҭа усҟак исымаӡам аҵыхәтәан. Аха уеизгьы, џьара маҷӡак иадамхаргьы аамҭа аныбыԥшаауа бызҿи бызлагои? Ааи, ус, бзиа иббои? Егьи хәлазаргьы, аамҭа акыр ицахьазаргьы, хәыҷы дсыман, сҩызцәеи сареи амшын ахь ҳцоит. Аӡсашьа бдыруама? Ааи, издыруеит. Сгәы иаанагоит, уи быхәарҭахоит иахьа. Амшын бҭаал ҳәа сашәҳәаӡом, ус ами? Уи макьана имаӡоуп, Диана, уажәы аӷба ҳақәтәоуп, аштурвал бкхьоума бара? Мап. Уажәы акапдан иуозар, уи бҳаргоит, баала. Ахра Родион-иԥа, бзиа жәуит. Бзиала шәаабеит. Иаҳшәырдыр ҳҭахуп ари аӷба аусушьа. Ҳасас илшәырҵар, ишәылшома, иҟалома? Иҳалшоит. Арҵага мариоуп, нас скоростқәа излаҭоуршәуоуп, аԥхьаҟа ицарц азыҳәаны абри ала абас иҭауршәуеит, нас акгьы идәықәлоит аӷба. Аха уаанӡа аусура утәуп. Амотор аусура утәуп. Абас иаҳаруеит. Аццакра ишьҭышәхуеи? Иҟалои? Аццакра 2-5-би абас ицоит. Абри унарбоит заҟа ицо аскорость, ари аглубина, и амаршрут ари жәбома, аӷба абри ауп, абри ауп. Ааи. Аӷба ануп, и абри абыржәы, абри астрела ицо, абри уқәлан уцоит. Уажәы ҳа ҳашгылоу ала, уажәы арахь ҳагьежьыроуп, нас аҽаԥсахуеит иара, ари убоит, ҳмаршрутқәагьы Гәдоуҭантәи ауп, ара нас ҳахьныҟәақәоз. Абри ҳахьныҟәақәоз роуп, абри аҟаԥшь иалгоу алиниақәа. Нас ара разные глубинақәа амоуп, иара иунарбоит, уахынла нас узланыҟәо ари атрасса уаным, аҽакым, машәыруп. Абри ала уныҟәароуп. Ари ада ԥсыхәа амаӡам. Мышкахьы шаҟантәи асеиԥш аныҟәара? Ну, хынтә-ԥшьынтә ҳанҭыҵуа, уахынлагьы ҳанҭыҵуа, асааҭ 8 рзын, 9 рзын, нас ауаа ҟалозар, рыԥсшьацәа, иҳарҭ ааиуеит, уахынлагьы ҳҭыҵуеит. Ус анакәха, Нас ари лырҵара азыҳәаны ара уамак аҭахӡам, ҳалагоит уажәы ашьшьыҳәа хәыҷы-хәыҷла аҷкәынцәа ара нас аус ҳацызуа ԥшьҩык скоманда аҟны иҟоуп. А шәара шаҟа шықәса ҵуеи нас ас еиԥш иҟоу аӷбақәа шәырныҟәоит? Ну, шьҭа, ну, 18 усгьы иаҳаны иҵуеит. Уи ари амацара акәӡам, ԥсыӡкра аҟны иаҳарак, ари уажәы иҿаҳгеижьҭеи абас хәба-афба шықәса ҵуеит. Нас абри аԥсшьацәа рганахьала, нас аусура. Ну, ари ада, ари уажәоуп, сынтәоуп ианааҳгаз. Агьырахьы уанӡа даҽа ӷбақәак ҳаман. Абра аиҳабацәа тәоуп, иаҳхылаԥшуа, убырҭ ирамҳәаз акәу ҳазҭыҵӡом. Сухум 1 морскому волку. Сухум 1 на связь. Добрый, выходим на дневную прогулку, как приняли? Принял, морской волк. Зны-зынла иҳазҵаауеит, заҟаҩык шәзақәтәада ҳәа. Уигьы иназҵаауа, уигьы роуҳәароуп. Абас иҟоуп. Шьҭа нас аӡӷаб иахьа иаҳзааиз асас хәыҷы абри лҳарҵароуп ашьшьыҳәа. Амала шәсыцроуп. Абас ишәыргьежьуеи? Иргьежьуа ибзиан, иргьежьуа ибзиан. Заҟа ибзыргьежьуа, иргьежьуа. Мап. Итак? Иргьежьуа. Уи нас иара аанкыло. Аӷба аҟны усоуп ишыҟоу. Хәыҷык ааԥсара ацуп, аха нас анахь банҭыҵлак уи аҟара бааԥсаӡом. Уахь ҳаиасып ани асетка зҭагылоу, аԥсыӡкыгақәа асетка ҭагылоуп. Уахь ҳнеир ҳусқәа цәгьахо. Замена аӷба ныҟәцаҩ ауаҩы дсыԥшааит, ушьҭа сыԥшьы сшаргьы сусуан, абри са схылԥагьы усҭоит, аӷбагьы уи усҭоит, подарок ҟасҵеит. Даара еилнаалоит ҳәоуп. Диана Каԥдан аӷба бнапы ианиҵеит, ус анакәха, бнапы ҳануп. Ааи, ари зныкгьы исымкӡацызт, аиашазы даараӡа аинтерес ду аҵоуп, аха хәыҷык ицәгьашәагьы збеит иара ара иаҳирбақәоз, иара дашьцылахьеит, аха сгәаанагарала ицәгьоуп. Абар амшын ахықә зегь збоит, даараӡа иԥшӡоуп аиашазы ҳаԥсынра. Диана, ари аус бықәҿиеит, аха бааи, ҳкаԥдан иҭыԥ иаҳҭап, бареи сареи ҳаиҿцәажәара иаҭахуп. Бзиоуп. Ҭабуп идуӡӡаны. Ҭабуп. Бхәыҷра шықәсқәа бамҩаԥысуаз? Сара сиит, исызҳаит ақыҭа Ԥшьаԥ, аҵара сҵон Драндатәи абжьаратә школ аҿы. Сара исыԥхьаӡоит зегьы иреиӷьу арҵаҩцәас исыман ҳәа. Аҵара шԥабҵоз? Ибзиан, даараӡа ибзиан исҵон. Сара сан даараӡа иҳалалу, иҟәымшәышәу ԥҳәысуп, аха аҵаразын даара дҳақәымчуан, лыбжьы рдунагьы дҳацәажәар лылшон, ԥшьба ҳауны аҩны ҳаҩналар ҟалаӡомызт. Аиҳәшьцәа, аишьцәа аӡәыр бымоума? Ааи, ҳара хҩык аиҳәшьцәа ҳауп. Бара бреиҵбуп, Сара зегь реиҳа сеиҳабуп. Бреиҳабуп. Блеишьа шԥаҟоу? аиҳабацәа еснагь рлеишәа хәыҷык иџьбароушәа иҟоуп. Иџьбаран, ааи, аха аҳәатә хаҵара сара есымша исылан, избанзар сани саби есымша исарҳәон: бара беиҳабуп, баҳәшьцәа бырхылаԥшлароуп, ашкол аҿоума, мҩаду аҿоума, иара аҩны быҟазаргьы, иҟарҵо, шыҟарҵо, иахьцо зегьы бнапы иануп ҳәа сарҳәон, убри азы сара есымша сҽеизган ишаҭахыз, ус аҳәатә хаҵара, ишысҳәаз еиԥш, исылан, сымӡырҩуагьы ус сыҟаӡамызт. Ашкол баналга, азанааҭ шԥалыбхи? Нас, ишыҟаз ус ауп, сара еснагь сшыхәыҷыз аахыс асцена агьама скхьан, акәашара салан хәышықәса, иара убас олимпиада, конкурсқәа, иҟаз зегьы сыҽрыласырхәуан ашкол аҿы, жәеинраала ҳәароума, шәаҳәароума. Нас абри асцена агьама скхьан, сара сгәы иаанагон усҟан, нас абри асцена иадҳәало, ателевидение иадҳәало, убас занааҭк аласкроуп ҳәа. Иара убри аҟынтә ари азанааҭ аналасхгьы аӡәгьы иџьеимшьаӡеит, зегьы ргәы иаанагон, нас абас асцена иазку акы базҿлымҳаны баҳбоит ҳәа. Занааҭла аҵара бақәҵаз? Аҵара сҵон Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟны, иара убасгьы актиор ихәҭоу апредметқәа ҳҳәар алшоит, уи актиортә ҟазара, иара убасгьы аетиудқәа, уи Софа Агәмаа иаҳлырбон, иаҳлырҵон. Нас бара ибҳәеит бкәашон ҳәа, иахьатәи аамҭаз бкәашома, мамзаргьы? Ижәдыруама, сара еснагь сгәы иаанагон абри акәашара насыгӡоит ҳәа. Аха атеатр аҿы аус анууа, уҟазароуп атеатр аҿы, ма даҽа занааҭк ухы азукроуп, избанзар атеатр аҿы аусура, еиҳарак аҭаацәара уанала, уи даараӡа ицәгьоуп, убри аҟынтә сара иахьа атеатр сазкуп, аха акәашарагьы напхьа азгало ыҟоуп. Акәашара бзиа ббозар, уажә сықәтәоу аӷбаҿы ишыббо еиԥш ауаа ыҟоуп, ибыркәашароуп. Ибылшома? Сыздырӡом. Сыздырӡом, игәаҳҭап ируазар. Уажәы адҵа анагӡара салагоит, ауаа сыркәашоит. Потанцуем вместе? Неприятно, сейчас начнётся. Ага. Это абхазский хит. Ааи, баргьы. Ныряй в эту песню с головой. Да, это с наших берегов мелодия. Так звучит сегодня моя родина. Как ты, как я. Еиуеиԥшым аспектакльқәа брылахәуп, убарҭ рахьынтә иалыбкаауа ҳәа акрыҟоума? Иаҳа бгәы иақәшәо? Сара еиҳаракӡак акомедиаҿ ауп сахьыхәмаруа. Раԥхьаӡа санҭало, сара сгәы иаанагон акомедиа ус зынӡаск сара истәӡам ҳәа, аха иахьа уажәааны иара ихадоу арольқәа иахьсымоу акомедиаҿоуп. Даараӡа исҭахуп абри адрамаҿы ибзиан схарԥшра, знымзар-зны исықәҿиоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҭах сеибакәеибаха, снасыԥдаха, шьоукы ргәараҭа сықәхар аҵкыс, аҟамзар иаҳа еиӷьысшьаҵәҟьон. Ирылыскаауа роль уи сзыҳәаӡом, акы алхны исзыҳәаӡом, аха абри, нас, сахьынаҵаа-ҵаауа исарҳәоит абри аспектакль «Ҳаԥсыуоуп, ҳаԥсыуаа», инасыгӡо аҭаца леишәа цәгьала ароль, нас ажәлар иаҳа иргәаԥхоит. Уажә сара саҳәарц аҭахуп, аха ма! Иара убасгьы аԥеиҳабаҿы инасыгӡо ароль. Нас, даараӡа еиҭа ибзиа збоит егьырҭгьы, иаҳҳәап, иӷьычуа зегьы рҳәаҩцәа амаҿы исыхәмаруа. Избанзар, схаҵа ианыҟаиҵа ҳәа уԥшыр. Акы сзалкааӡом, зегь бзиа збоит. Диана, бара нас бҭаацәароуп, аҭаца леишәа цәгьа роль инабыгӡо быԥсҭазаараҿы бышԥаҟоу? Леишәа шԥаҟоу? Иара избан сыздырам, аха убри ароль усҟан арепетициақәа амаӡамызт, иаразнак исықәҿиеит. Основа-то уже заложена! Ибгәалашәома раԥхьатәи асценахь бықәгылара? Ааи, исгәалашәоит. Иарбан рольу инамыгӡоз, насгьы изеиԥшраз бцәаныррақәа? Раԥхьаӡа асцена сықәлеит сара актәи акурс аҿы сантәаз, иқәдыргылон аспектакль «Амра анҭашәалак ашьҭахь». Уаҟа инасыгӡон ихәыҷу ароль, Грацела ҳәа хьӡысгьы исыман, аха иахьа уажәеиԥш исгәалашәоит, апремиера аҩбатәи амшоуп санықәырҵа, нас актәи мап, избанзар апрактика бзианы исымаӡамызт, иахьа уажәеиԥш исгәалашәон. Сыԥсы ԥакәа абыржәы сыҩыр сҭаххон, сышьҭахьҟа сыԥшуан, абыржә сцар иҟалои ҳәа. Даара сгәы хыҭ-хыҭуа, сшәо сықәлеит, аха ибзианы ицеит аспектакль. Иҟалахьоума асценаҿы џьара ажәақәак аныбхашҭуа? Аимпровизациа бхы иабырхәома? Уф, убри сшыцәшәо жәбар, ииашамзаргь ҟалап, актиор убри дазхәыцуа, аха сара есымша апремиера анҳамоу исҳәоит, сажәақәа схамышҭындаз, сажәақәа схамышҭындаз ҳәа, дара арежиссиорцәа еснагь агәра ҳдыргоит, ажәақәа, атекст уи раԥхьа игылоу акәӡам актиор изыҳәан, аха убри сацәшәоит, анцәа иҟнытә ус сымхьӡ. Реквизитда сықәлахьеит асцена. Нас иҟасҵо сзымдыруа хә-минуҭк сықәын, уи сыхьхьеит, аха ажәақәа анцәа иҟнытә макьана исхамышҭӡац. Диана, бхәыҷы ианылызҳалак, ба беиԥш актиорра алылхырц бҭахума убри азанааҭ? Исыздырӡом, аиашазы. Сара еснагь исҳәоит, лара илҭаху шылҭаху, сара еснагь слыдгылалоит, аха нас ус сара анкьа зны ишыҟасҵаз еиԥш, сҽышьуа сшықәгылаз абри атеатр сҭахуп, уаҳа акымзар акы ҳәа ларгьы иҟалҵар, нас слыдгылоит. Аҭаацәа иарбан занааҭу ирҭахыз иалыбхыз? Саб есымша иҳәалон, бара блеишәа шыҟоу ала быпрокурорхароуп, мамзаргьы сыздырам. Нас санду илҳәон, афилологиатә факультет баиааизар бҭалар ауеи ҳәа. Аха ианрасҳәа, нас ус иаҿагылоз аӡәгьы дҟамлаӡеит, сан лакәзар иаҳагьы деигәырӷьан, арепетициақәа рахь дсыцаалон, убри аҟынтә иаҿагылоз аӡәгьы дҟамлаӡеит, иаҳагьы иахьа уажәааны спектакль ансымоу ахаан ибжьарыжьӡом. Бымоума гәазыҳәарак инасыгӡандаз ҳәа ибҳәо, иара аусура анҭыҵгьы? Аиашазы, сара нас актриса қәыԥшуп, иҟоуп иҵегь ихәмархьоу, еиуеиԥшым ирацәаны арольқәа змоу, аха даараӡа сааԥсоит аҵыхәтәантәи аамҭазы, аотпускда аус зуан сынтәатәи ашықәс, еилышәкаауазар акәхап, аҩны аусура аилыгӡара даара ицәгьоуп. Бызлахьӡои, аиаша? Аиаша, зны-зынла исзеилкааӡом сызлахьӡо, егьараан иҟалахьеит ахәыҷы дахьызгоз моуа, мамзар абыржәы иҭҳажьыз апремиера, «Ашьажәа иҭаацәара» ҳәа захьӡу, схәыҷы арепетициақәа зегь уа дыртәаны дсыман абжеиҳара. Убри аҟынтә исыздырӡом, ну, ус исыцхраақәагьы ыҟоуп аҩны, аха иҟами дасу аусура данцаша, мамзаргьы аамҭа анимоу, убри аҟынтә абри апремиераҿы ахәыҷы еиҳарак уа дыртәаны дсыман. Диана, уажәшьҭа иаамҭоуп ихадароу адҵа быдгылара. Аха уаанӡа еилыскаар сҭахуп, бзыцәшәои? Ирацәоуп сзыцәшәо, аха амшын бзиа збоит, аццашьа здыруеит, убри аҟынтә инасыгӡоит ҳәа сгәахәуеит. Егьыс аекстремалтә ԥсшьарахқәа рахьынтә инасыгӡандаз ҳәа ззыбҳәо ҳәа. Ирацәоуп, ирацәоуп, аха акы заҵәык сзыцәшәо, абри џьара иахьыҳаракыроу аҟынтәи сыԥо, егьи убырҭқәа сзыҟаҵаӡом. Диана, бара ибҳәеит баамҭа еиҳарак аусураҿы ишыбхыбго, убри аҟынтә иахьа ихынӡаҳалшо быԥсы бҳаршьоит. Аӡсашьа злабдыруа ала, уажәы абра ҳахгылоу аҭыԥ аҟынтәи амшын былаԥалароуп. Ибылшома? Сыздырӡом, арантәи ҟамлаӡо? Мап, ус аинтерес аҵаӡам. Амала, амала ахьчагатә жилет бымҟаҳҵоит. Аиеи, ибзиоуп. Бзиоума? Игәаҳҭап. Ибылшома? Акәхап. Игәабҭар. Нас, Диана, быхиоума? Мап. Аха бара ибылшароуп. Амала бымццакын, баахәаԥш зны. Абра ԥшьаала сылбаан. Мап. Абар секундқәа роуп исзаанхаз, уажәы амшын салԥалоит. Диана, уажәы 3-нӡа ҳаԥхьаӡоит, нас бара ббыԥоит, быхиоума? Давайте все вместе. Раз, два, три! Давай даҽазнык. И раз, два, три! Дай мне минуту, протяни свою руку, станешь поближе к югу, друг другу по духу. Крутится земля, а с ней наша музыка. Крутится земля, а с ней наша музыка. Крутится земля, а с ней наша музыка. Звук забитый ДНК, это что за Азамат? Раԥхьаӡа хәыҷык сшәеит аҟара, аха уажәы еиҭа сазыхиоуп. Амшын Еиқәа гәыҭбаагьы ҭынчуп иахьа. Сара исылшоит. Ҳара ухақәа хырхәаны ирԥылоит сасра иаҳзаауа. Улаша умҵәыжәҩақәа еиҵых, унеила ԥхьаҟа. Диана, бышԥаҟоу, ишԥаббо ҳадҵа? Даараӡа ибзиоуп, амшын даараӡа бзиа збоит, убри аҟынтә исгәаԥхеит. Раԥхьаӡа арантәи саныԥаз, иаҳа иҳаракуп азааит, иаҳа сшәон, аха ус шакәугьы еиҭах исҭахуп. Диана, бааи уажәы бышәҵатәы быԥсахып, нас ҳаиҿцәажәара иацаҳҵап. Ибзиоуп. Аҩызцәа Диана сылзыԥшынаҵы сыӡбеит, зыԥсы зшьоу ауааԥсыра маҷӡак срыҿцәажәарц. Расскажи, пожалуйста, как тебя зовут? Меня зовут Полина. Откуда ты к нам приехала? Из Беларуси. Какие впечатления от сегодняшней прогулки? Что тебе понравилось? Мне вообще всё понравилось. Как мы прыгали, это было очень круто. Скажи, ты впервые в Абхазии? Я да. Приедешь к нам ещё? Да. Вообще замечательно и, как говорится, новые впечатления, потому что морской вариант. Честно говоря, понравилось всё, прям вот буквально всё. Вот, к сожалению, вот в этот раз не смогли покупаться, но в следующий раз, я думаю, мы ещё раз сюда даже придём и искупаемся. Ҳныҟәара ахыркәшарахь инеит, иаҳзеиҭабҳәар ҳҭахуп, ибыдаҳгалаз адҵақәа шԥабба, иарбан цәаныррақәоу ибызцәырнагаз? Ҭабуп идуӡӡаны, сара даараӡа исгәаԥхеит, ишысҳәаз еиԥш, амшын сацәшәаӡом, убри аҟынтә сара даараӡа исгәаԥхеит. Ара ауаа бзиақәа сықәшәеит, убри аҟынтә имариан рыҳәара, акәашара, ашәаҳәара, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы. Диана, ибыдаҳгалаз адҵа уи аекстрим иадҳәалаӡамызт, иҳаӡбеит маҷӡак быԥсы бҳаршьарц. Ҳадҵа ибыдаҳгалазгьы уеизгьы қәҿиарала инабыгӡеит, ус анакәха, бара ҿыӷәӷәала ибҳәар былшоит. Сара исылшоит!